Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan nama dok mauliati dohami tuho ala di papatar hodot akasi pelewigu anakmu Tuhan Yesus Kristus saya si roham saya payam dihami rodi pinopar nami barita nauli jala pararap me itu salut bangso asa bisa sordang niha sanga pomi dohot dia kana hudul disi diha holomon dohot di lenggoman niha matean mari hite-hite anak haulongan roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion ima patik paupato doh lapatan na patik paupaton ingot hamuma padiahon ari minggui di naonomari ma ulah hamuna sa silon muna alayang guari papituhoni ari parian Jahoba de tamdoi dang jadi ho mangula angko di nasadari manang anakmu pe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halape na mangebati hutam ai di nanomari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradia do iban dari papituhani di bain hidup bain dari pasu-pasu debata Jehovah hari parinai jala di parbadai dia do lapatan ni atong rak mangidugu gumahita siat tuat debata lau mangulau nau bar tu patik nai ali mangulau nau bar tu patik mi amin.
Tapto potima dosat tadi atau menibata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan jalamanami. Hujo hami do guarmu na badei. Ala na targugot hami marningot dosa nami. Saya marasin roha maho mida hamion. Oh Tuhan Yesus, anak ni bata nagbijolma ala ni hami. Namate jalan nahi sian namate. Nama naik tu banog gijang doho mangodihon hami. Asi maroham ni hami. Sai patotong madi hami roha hamalatuan tuho. O to di parbadia pangapul di namarsak roha pamalum salut na bernit binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hay mangulaw lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sayu nang tulak hami. Say tangihon mahami ho ale di bata ama anak dohoto di parbadia. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhasan di dosata. Ro mahamu tuahu asa mangoli to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura raradu samuna songon abit bunga dadap. Botar do bayanoko songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabi songon hapas dumuse. Asa ngapon ma di debatan na digijang. Hatani debata turpuk epistel di hari mingguon na tersurat di 1 Korintus 10 ayat sadaro ditulu tajahama marsorin-sorin tung surah huhataon akaparhata ni jolma nang suru-suru ape anggo soparholong ni roha au nang songon hangsa do au na makulik-kuling jala songon ogung na maruolol.
jalatung surahu basa-basahon saluhut artaku jalahu pasahat dagiku asa ditutung tungna semarguna idiahu anggoso parholong ni roha au ima sahatna martua do natu mengion hatan di debata jalan piopsa amin. Tidakon maha perswete songon nah dinarukuni dongatta sa porsel disadok portibion rap mahita madok au persia di Yesus Kristus imana Tuhanisi Maria nagai bagai saat itu parbodia adorang saubuhan idu tuhatta antumana bernit di pangumuman selatus nama tarpajol de bana di habnar silang na tua tu bana turun di dalam namula mangulu di repaduhan nama naik surgur lahudu siam debata jauh manai disimai bana pemula sugu tu tanu au persia di tondi parbodia jarong sada huria nabadia huria atau penhalak Kristen akan nabadia lo dia sena dosa lo datai nama dok mula mangulu sagu do dia ngeluan na sora sudah amin. Shalom, selamat hari Minggu ma di tasalutna, tabegema titing namasa di uriata di bagasan saminggon. Titing Minggu paupaton dung Epipanias, sadarion hari Minggu 30 Januari 2022. Napat jolo goar Minggu. Guat ne mingguta sadarion ima minggu paupaton dung Epipanias do topik minggu sadarion dijau lau makaholongi. Napa duaon parhobas sadarion di hari Minggu 30 Januari 2022 boy mata jaha di titing. Napa tuluon titing namasa sada pelean tujolo. Sadarion Minggu 30 Januari 2022 uriatta papungu pelean tujolo si pasahatota tu ulaon kategorial sikola Minggu AKBP Pusat sialani tapasaat ma peleatta nadumenggan 2 paborhaton sintua pensiun hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 di parmingguan arian patu paon ni uriata do acara paborhaton situa pensiun ima amang situa Nurdin Sitanggang sian wilayah Yerusalem alani patu paon ni huriata do papungon pilihan marhite hamplop songon tanda hamuliateon ni roata siala pakobasion nasida saliling di huriata di parmingguan manugod arian dohot botari
Dung sidung permingguan harian dilanjutkan acara Ramatama diwakili sian ganup kategorial tolu alak. Sada alak sian wilayah khusus wilayah Yerusalem 10 halak. Tolu rapot parhalado. Hari Kamis 3 Februari 2022 masuk pukul 10.04 WIB saha Rodina Sidung maringanan di gereja AKBP Harapan Jaya di Patupa rapot parhalado. Lau merumuskan program kerja anggaran tahun 2022. Di sosohon tu sude parhalado partohonan dohot calon sintua lau madohoti rapoti titingomma undangan resmi tatangyakomma rapot parhalado asa anggiat matdalan dohot denggan. Opat bona tahun remaja Naposo Bulung. Hari Sabtu 5 Februari 2022 masuk pukul 10 WIB sa Rodina Sidung maringanan di gereja AKBP Harapan Jaya remaja dohot Naposo Bulung Huriatta naing patupaon bona tahun dohot tema saroa sapikiran nata surat di Filipi 2 ayat 2. Tatangyakom ma bona tahun asa matdalan nadenggan. 5. Penerimaan guru sekolah minggu. Huriatta majalo ruas ni huria narade lau makubasi gabe guru sekolah minggu. Do syarat naung ditotuon dihaturan do peraturan AKBP 2002 dung hamandemen patuluon. 5. Narade mameleon dirina mangula di tonga-tonga nidadana sekolah minggu huria. Sitiruon pangalahona dang asurahan ringgas mar minggu manang tu parpunguan dot mangulaon parhuriaon. Naringgas mar sermon naumotikna marumur 10 tahun jala naung makatidakon haposeaon. Adong pangotusionna taringot tu perkembangan ni pikiran emosi dohot pamatang ni dakdana sekolah minggu dohot proses belajar. Tatangnya koma asa dapot guru sekolah minggu na denggan marpangalao narade mangaleon roa do pikiranna lao pamajuon dakdana sekolah minggu. Onom ruas nataba sadarion minggu 30 Januari 2022 nungagabe ruas ni Huriatta status ruas parguru. 5 keluarga amata tomu pesianipat inata EKS Boru Lumban Gaul dohot sada dakdanak boru. Alamat Jalan Macan Sada nomor 40 B RT 004 RW 022 Kapling Bulak Macan Harapan Jaya Bekasi wilayah Sion. Tatangnya koma asa ruas parguru gabe ruas naburju jalama biat mida debata dipangidoma tu ruas na parguru naim baru asa jonjong di udulanna. Molate amangina. Pitu dakdanak nasorang. Na di hari Minggu sia Januari 2022 di basa-basa tuatado sada dakdanak boru niamata tomu pesianipat inata EKS Boru Lumban Gaul. Alamat Jalan Macan Sada nomor 40 B RT 004 RW 022 Kapling Bulak Macan Harapan Jaya Bekasi wilayah Sion. Ipas do dakdana suang songoni nang natorasna. Tatangnya koma dakdanaki asa sibur magodang jala nabar habiaran tu debata. Napa hopaton parhepengon. Parhepengon ni Huriatta di minggon boy mata jaha di warta. Saldokas ni Huriatta per 30 Januari 2022 Uria diakoni godangna 232.205.886 rupiah. Pusat godangna 45.900.000
Rp124.167 Distrik godangna Rp1.730.000 Dana pensiun godangna Rp8.437.000 Pembangunan godangna Rp1.100.000 Transistoria godangna Rp6.100.000 Sarana parkir dalan godangna Rp40.475.720 Laos ni sosoma tu sude ruas ni uriata asa tagarar ma pelean bulanat tabe pelean parmingguan petual na patupa di bagasta nang janji imat tabe tuatama nama masu-masu parepengon ni uriata napalimaon ulang tahun torok ni ruas ni uriata nama ulang tahun di mingguon godangna 28 alak parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun hata ni debata namandok di poda tolu ayat 10 di tanganna siamud do gajang ni umur jala namar jala diabirangna do hamoraon dohot amuliaon songonima titing namasa di uriata di bagasan saminggon selamat hari minggu.
Gohiau Tuhan marite hatami. Ale Tuhan debata amanami mauliate marohanami diho di kesempatan na pinasahat mo tuhami di bagasan opason boy hamile Tuhan di bagasan las ni roha marpungu hami tubagas corom marsoba todopanmu dohot lau manangihon suaram lau mamakulingi hami di bagian ini Tuhan di bagasan opason gohi mahami tutu marhite-hite hatam dabadiai tinanaing begion nami ukap marohanami be marhite todim tod di porbadia nalaho mengajari dohot manunggu-nunggu hami asanggiat takas waktu si hami barita naulim nalaho paingotok kami lau mangulahon na pinangiduni hatam makuling mahwali Tuhan nungarade hami salhut napungon lau tumangihotja tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi mapangiduan nami hobartuloh muni roham amin. Shalom madihita manginang mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima minggu napa opaton dung Epipanias dibuat dosian buku nisi Jeremia bidu sada ayat 4 sahat rodi ayat 10 tapai hutihut ma asa hujahami songonon ma didok disi jadi naroma hatani Jehova tuau madok songonon tagan sohu jadiho dopeho dibortian nunga hutadahiyako jala tagan soruar dopeho sianapuan di natorasmu nunga huparbadiai ho hupabakit to gabe panurirang tu aka bangso dungini kuma yale Tuhan Jehova idama dakku boto makatai ai nabajar dope au. Jadi nina Jehova mamadok au. Unang dok nabajar dope au. Ai manang tu dia peho husuru ikut tu sidoho lau. Jala manang aha huhatahot tuho ikonido hatahononmu. Unako mabiar maradopon nasida ai say audo donganmu. Paluoku ho nina Jehova dungi di patol Jehova matanganna jala di jama pamamaku jala nina Jehova mama dok tuau idama nungas sahat hulehon akahataku tu bagasan pamangammu idama hupabakit doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon lau mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan ido sahatna meragam do cara ni debata laho mamilit aka naposona nanaing suruonna laho mabuan hatana berbeda do tuganup sian sada naposo songon si Musa rupani songon tu si Jesaya songon tu Raja David songon ni saat rodi tu si Paulus di perjanjian baru saat rodi tuaka sisian di Tuhan Yesus. Jala takasma dipilit debata akan aposona termasuk mana kiningan si Jeremia ima laho paingoton bangso Israel. Jala bangso Israel hati-hai
nunga dao sian dalan lomoni rohani debata. Dang setia benasida lau mengoloi debata, dang marhau dukon nasida, ala nunga dikuasai hala asur nasida, gabe dohot do nasida madabu, tu parsobaon ni halak asur. Ditinggalhon ma debata Jehovah, debatana, nama buan nasida, nama ngaramoti nasida. Alai nunga gabe marbalik nasida tu namar soba aka debata bal tu debata gana-ganaan jala pangalahu ni bangso ipe nunga daobe siad dalan lomo ni rohani debata dangadong be keadilan dangadong be dinasida holong gabe mangulahon aka ulaon na jahat nasida naso hinalomohon ni debata alanido ubain na disuruh manang dipilit di jauh aka naposona asa anggiat adong lau paingoton maniroi mangajari manogunogu dohot laho maka holongin nasidap lampata dahon holong ni rohani debata tu bangso Israel hati-hai nunga dao baik sian akka pangalaho na ni ingiton manang sian hatani debata alanima dipilit debata ma si Jeremia, songo dia bapak milito ni si Jeremia hati-hai tu si Jeremia na lau pakiona lau mabuan hata ni debata manang patik ni debata naikon siradotan dohot naikon siulahonon ibangsoi naikon pasahaton nai tutonga-tonga ni bangso Israel bahkan tuaka panggonggomi hati-hai asa anggit adong perubahan pertobatan sian pangalaho nasida takas nakiningan di suraton di bagasan turpuk tahun bahwa pamiliton ni Jehovah ima ditiki suadong dope ibana di purtian tiki suadong dope ima patuduhon huaso ni debata laho patuduhon hagogo onna di tonga-tonga ni ganup akan aposo na nang spilitonna bahkan dang ditada dope manang dang adong dope ibana anggo debata nunga takas manada si Jeremia bahkan nakiningan di dokon adorang so dijadi hodope di bortian ni inana dia puan ni inana di dok nunga huparbadiai ho berarti nunga adong dipapulik ibana manang dipapulik asa badia ditonun ibana asa lau mangula ulaun di debata jala asa marpangalaho nadinggan diadupan di debata na patut gabe tiruan na patut gabe contoh nangpe di bagasan haposo on ibana na gabe si ihuton ibana nangpe poso pamatangna alanek kinet dibain ibana do alasan asa unang saut ibana gabe maboan barita manang patik ni debata ai ulaon na naing si pasahaton ni debata tu ibana dang ulaon namura alai ulaun tung nama cai maoldo apalagi ate akamanginang mamicang jolma nasala te halak biasa sailomodo rohana dipuji do dipanggar do ate molo tung dipatuduhon hasala anna manang hahuranganna gabe ahadoi ro tuna paingotoni gabe tubu do aha hosom sogoni roha ima na boy terjadi
siadopan ni akan aposo ni debata manang termasuk si Jeremia na pinilit ni debata di bagasan tikion. Alay nang pemacay borat ulaon nanain si pasahaton ni debatai nang peposo ibana alay ikodo toktong setia lau mangulahon pajowon manang pamiliton di debata di si Jeremia. Dibain ibana dosa sitong na alasan asa unang dipilih ibana, asa unang disuruh ibana, asa unang ibana dipaborhat, asa unang ibana paingoton baik raja manang bangso Israel hatihai. Anak kiningan alasan dibain ibana. Ale Tuhan ai dakku boto makatai naposo dopea. Wajar doate ibana laho madok songoni ditada ibana do kemampuan ni hadirionna ibana na soheado pe bertatap muka dohot bangso na macai torop ala umurna pe sekitar 18 to 20 tahun dope bahwa di tonga-tonga ni bangso Israel pe dang pantas dope sasitong na ibana lau paingoton akan na tua-tua ate apalagi akan na matua apalagi dana kima lau paingoton au pahupukku hurang boydo i jaloon ni si Jeremia dina ipaworhat debatai pana dakinata ate naso ganggu ibana manang ragu ibana manang mabiar ibana mangadopi aka pejabat pemimpin di tonga-tonga ni bangso Israel hatihai. Alai taida do disi bahwa debata dan mangaloas halak na pinilitna sodongananna manang dang diloas debata gabe so didongani debata ibana. Alai dileho do jaminan, dileho do dorongan, dileho do semangat, dileho do huaso tu akan pinilitna termasuk tu si Jeremia di bagasan tupuk tahun nak keningan didok debatama tu ibana buasa dohononmu tung dabajar dopie au nina upabakit to gabe panurirang tua kabangso nina debata jala idok nak keningan dungi nikuma yale Tuhan Jehovah idama dakku boto makatai ai na bajar dope au jadi nina Jehovah madok au unang dok na bajar dope au ai manang tu dia pe ho husuru ikon tu sidoho lao jala manang aha hutonaho tuho ikon ido dohonon. Asana pinangido ni debatasian si Jeremia holan ketaatan di parsuruon ni debata manang haoloon ni si Jeremia di parsuruon ni debata tibana asal ukap rohana rade siap ibana mangoloi debata di bagasan parsuruon ni debata manang pamilito ni debata debatado na memperlengkapi debatado madongani didok ikon hatani debatado si pasahaton asa ibana dang gogona sadiri manang pikiranna sadiri nanaing pakeonna manang dang pikiran ni jolma nanaing si pakeonna alai manang hatani jolma nanaing hata hononna manang hata-hata daung alaya hado hata ni debata perintah manang hata ni debata naikon gabe merubah sikap pangalahon ni bangso Israel lau paingoton nasida asa kembali muse nasida marhau dukon mangoloi setia maradopon debata dohot marha porsiaon natok tong maradopon debata ima nidok nadison asa husuruho tuganup bangso
Oma taida rupani dakola dijo manang dipabakit alai diperlengkapi debatado tarida mabuktina sian ayat walu unak kumabiar maradopon nasida. Unak kumabiar maradopon nasida. Ayau do donganmu nina paluaku doho nina Jehovah. Oma sada kekuatan di leo tu hata tu si Jeremia di hagangguonna di haposoonna ibana nama cai posodope jalan aso godang dope di boto hata jala mungkin dakya dope bersosialisasi rap dohot akka raja akan berpendidikan alai dison debata memampukan ibana debata paposon rohana didok donganakku doho nina unakko mabiar. Memang molonunga adong biar dihitate manang ahape sulau dang boy tulus taulahon molonunga adong biar dihita ay ngabukba tarutok kan alai molo adong pos ni roha keyakinan adong rupani nama doko menjamin adong ngamuk berarti hita pos rohata langsung ni do rupani nang aka yana kota molo lau hita mungkin ulo do mabiar dijabu ta tinggal hon alai molo disi hita bado rohana pos do rohana disodo bapakku do omakku nina rupani gabe nyaman tenang pakilalana langsung ni ma imana naing hanguluhonon ni si Jeremia di ke gangguanna gabe debata madok donganakku doho jala rupaku do paluauku doho dan pasobuoku ho gabe toktong mar habiaran maradopun nasida tung BHP gogo nasida tung BHP kehebatan nasida unang babiar ho ayado nama milito audo madongani ho gok kuasok kudo di ho audo mamampu hokko nina debata tibana gabe di pasahat ma ulaon dibukti nyatahon debatado ahanani dok nai di togu tangan ni si Jesaya si Jeremia di togu tangan ni si Jeremia jala dina di togu tangan namar lapata doi di togu-togu diiring-iring doi bana lau mangulahon ulau ni jala bahkan didokon dijama pamanganna laos dipasahat hatani debata berarti ibana menyatu rap doh debata di bagasan nguluna dan sirang sia debata ainunga takas hatani debata dipasahat tu si Jeremia jala naikon ima laho patol hasononna paingotononna sunggul hononna hatani debata tu bangso ni debata ima bangso Israel nang meninggal hod debata asamulak mo sa nasida nang perupani dao bangso isian debata alay holong dorohana tu bangso nai ido benda dijo si Jeremia lau paingoton nasida asa anggiat berubah asa anggiat musa nasida berbalik tu debata marhaporsiaon dohot toktong lau mangulahon lomo ni rohani debata ido baina di dok nak iningan di ayat 10 ida ma hupabakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon lau mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan omma ulaon tugas ni naposo ni debata ima panurirang Jeremia laho paingoton bangso Israel asa anggiat dipaingot nasida diaka hajahaton naniula nasida manang diketidakadilan napi natupa nasida dohot dina tinggalhon nasida debata asa mulak musenian nasida marhaporsiaon
taat setia maka persiai debata di bagasan panggul mito ningguluna asa malua nasida asa boy nyaman pakilalana di pangurupion dohot di holong ni rohani debata nama ngaramoti dohot nama jaga bangsona di bagasan padalanan ninggulu ni bangso Israel asa unang laon nasida manibil mangido hagogoon tuaka nagogo manang tuhalak Asur manang tuhalak Misir alai naik ketudia dari bana marhapurusan ketika dia menghadapi tekanan-tekanan persoalan pergumulan hidup ikut tuise ibana marhapurusan ikon tu debata mangalu-alu ikon ro madapoto debata unang tu hagogoon ni portibion mangido hagogoon dot panuturion ay bodo ate godang halak Kristen alai bodo dibayan gabe merdua rohai bana siad depata bodo Kristen duawin na alai lado mana tu dia marguru tu datu ate porsia do ibana tu hagogoon ni datu porsia ibana hagogoon ni portibion dang yakin ibana di hagogoon ni debata alai di hatana au halak Kristen au naung di pilit debatanin na alai boy doy bana dang margogo laho manoktong marhaporsiaon tu adopan di debata ketika adong aka pergumulan hidup di bagasan nguluna boy do gale pamatang alai ikut toktong do tegar haporsiaon mangadopi tantangan hidup ningolu naniadopan ni si Jeremia bahkan naniadopan ni ngulutta sebagai halak Kristen naung tinodo ni debata naung dipilih debata hita gabe akan akonna ikut toktong do hita marhapurusan tu debata di bagasan ngulutta toktong hita mangido pangurupion panuturion ni debata marhite hatana dinaringgas hita rotu bagas joro mau liate makamanginang taleodo tikita rotu bagas joro marsao rapdo debata madok mau liate di pangurupion na dihita boy hita rupani mangulahon saminggu mangula aka ulot tahita di aka kesibukata alai Roma hita muse baik holan sajam di tikari minggu lau marsoba madok mau liate di pangaramotion na tu hita gabe boy hita marhiras ni roha mangalap gogo mangalap panganuturion mangalap gogo ni todita marhite hatana napa ingotok kita marpungu kita di bagas joro lau marsaor rapdo dongata saha porsiaon pajupang bertatap muka hita dungi boy hita masih pasauran dame dot las ni roha marhite parpunguan dina rohita tu bagas joro itu hatta lau manangihon suara ni dipata lau manangihon jalalos ido naing dipaingoton naing akka pangalaho naso hinalomoni dipata ikon dibolokon ikon diurat dikon dipayas sian rohani akan naung porsea sian rohani halak naung tinobus ni mudar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus di naung sinuru ni debata rotu portibion lau makokop dosata asa ikotok tong kita setia lau mangulahon ahana pinangido ni hatani debata di bagasan panggul mito ni ngulutta saliling mangulu hita di portibion nah yang selalu hita berubah tu dah lebih baik lau marhaudukon mangului hatani debata di bagasan ngulu na pinasahat ni debata tu hita asa anggiat toktong hita mangulahon ahana pinangido ni hatani debata di hita ganup unang gabe manibil hita tua kahagogoon ni portibion manang di aka kesusahan nata adopi masa rupani akana masa aka parsahiton parukilon masa aka bencana alam nataida rupani bodo lau ganggu haporsyota jala dipaingotok kita dina masa nuaeng aka bencana alam naeng maklam tatiup tu hatai ate asa toktong hita rupani mangido tu Tuhani
asa di padao tu hatas ya kita ragam nia kaparmaraan jala molo tumpero akaparmarani tu hita dang dau hita sia debata alai taingot madok Tuhan sahat diho daging nang todiku urupiau homa nama jagau homa nama ngaramotiau homa na patiru dalaku homa nama ngalehon akan arikot di nguluku gabe taingot irupani macoarahoni majuhoni gabe tetap madebata hadir madongani mangiring-iri kita songon tu si Jeremia di papos rohata molo ragu hita rupani di hapor syauta di paingot pos rohaminang unang ragu ho radi dua madongani ho siap dua mangurupi ho aha na borat di roham roho tuau inna dorupani tu hita roh idun na pinaingoton asa toktong hita tu debata hita marhaporusan ketika menghadapi situasi kondisi nama ceborat asa unang dao hita tu akahalak na asing manang tu hagogo on ni portibion alai tapangido ma jalalaus ido nang nasinunggul honna tu hita naung di jauh hita halak Kristen gabe anak konna gabe di naung di palua hita marhite sian hadosauta hahurangata di parmudu-mudu hita gabe anak konna ikon pos dorohata toktong di debata di ngulut tahun tuibana hita toktong jojo jala naeng hita pakyonna di tonga-tonga di portibion gabe maboan barita nauli gabe Jeremia masa kini mahita baik di tonga-tonga ni keluarga ta maboan hatani debata manuaton hatani debata tuyanakon na pinasahan ni debata tu hita asa gabe nasida pe marpanguluyon tu debata di bagasan nguluna asa nasida pe totong setia manguluy debata taat uduk dan boy ibana terpengaruh di kuasa kegelapan na adong di portibion molo tak kasta memehon tak ajarhon hatani debata tua kaya nakotai dan murai terpengaruh oleh kuasa kegelapan na adong di portibion jala ima tugas ta mamemehon hatani debata mabuan hatani debata tua kaya nakota tu keluarga ta asa toktong setia maka porsyai taat tu debata dungi dinata bege hatani debata laus ima nugu mengarahkan hita tu dalam hasitongan di debata jalalos imanopa hita gabe marparangina denggan dia dopan ni debata jala terida ma aka ulaon na hinalomohon ni debata ima songon topik ni mingguta sadarion ima terjauh hita ate terjauh dijauh lao maka holongi nungata jalo holong ni rohani debata marhite Tuhan Yesus Kristus keselamatan nabi nuan itu hatta Tuhan Yesus hita pe naeng do dipake gabe tarjau hita maka holongi debata sian nasaroha gogo dohol pikirata songon natar surat di Matius 22 ayat 37 sahat rodi 40 yate didok ikon haholongan mudo Tuhan debatam sian nasaroham do sian nagogo sian nasagogom jala sian nasa pikiranmu jala didok jala doson dongami doson dirim nina rupani ima berarti holong nama si haholongan jala nakiningan takas do tajaha di epistel tayate tuahama nina anggo so parholong ni roha au jadi holong ni rohai naing mendarat holong ni roha di debata naing mendarat di parsaurata siganupari saleleng mangulu hita di portibion jala holong ni rohai idon naubalga diriputon di 1 Korintus bidu 10 tolu ayat 10 tolu didok disi asa tolu donahot ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon tolu donahot haporsiaon pakirimon alai didok alai haholongonido naubalga nina jadi tua hama nina
hudok anggo sopor holong ni roha duau sumado nina nakiningan songon hangsa namaru wulul nina jala ikon pataridahonon ma holong ni roha maradopon sesama dongata asa anggiat nunga taulahon ahana pinangido ni hatani debata sian ngulutta ganup marsada-sada asa holong ni rohani debata naing tang hanguluhoni tapatuduhoni tu ganup nahumala kita tu dongata daos ya kita nasa hosum daos ya kita nasa late daos ya kita pargulut-guluton parbada-badaan ido naing sibolok konon nakiningan ido naing uratan alai aha manai konsuatonon tu bagasan nguluta ima holong nasian depata dame dohot las niroha dame dohot labas niroha ima naing menguasai hadiriota ima naing mian di bagasa dirita songon natu si Jeremia hata ni debatai ima nagabe gogota dohot namanya mengati hita lau mangula akau lauta dohot laho mga lehon gogone baru di hita saliling mangulu hita di Portibion asa anggiat boy tau laho kita keadilan na pinangido ni hata ni debata jala keselamatan naung tajalo sian Yesus Kristus marhite pakokopon naing tapatuduhom mai marhite-hite parsauran siganupari tarjou mahita gabe siulahon lomoni rohani debata jala terpanggil hita gabe sioloi hatani debata saleleng mangulu hita di Portibion tarjou lao makaholongi debata sian nasa roha gogo nang pikiran jala rade mangulahon lomoni rohana saleleng di Portibion tuhatna mana mama sumasu hita jala namar gogo yo kita di pardalanan ningulu di Portibion amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami mau lihat marohanami di kesempatan na pinasahat mo tuhami boy hami Tuhan marsaur sadarion raploto marhite barita naulim nahubegi hami paingoton hami asa anggiat pakyom mo hami Tuhan gabe ulam gabe Jeremia masa kini mabuan barita naulim tu saluhut nahumaliak kami jala boy nang hupatuduhok kami di parsauran siganupari ima ulaon lomo ni roham patuduhon holong ni roha baik maradopok ko Tuhan songinang maradopod dongan na mijolma ala naung di haholongi ho kami ala naung di selamat toko kami Tuhan marhiti-hiti panubusion ni mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus laus iman naing papataron nami Tuhan saliling mangulu kami di Portibion tung somar gugu do hami Tuhan lau mangulahoni ia sian gugu nami sadiri alai marhite pinar guguan ni hatam dohot pinar guguan ni todimi hami boy mahami Tuhan lau patu pahuni saluhutna saya jari mahami jala patau molope terpanggil hami Tuhan gabe akan akon terpanggil hami Tuhan gabe akan aposom baik dia ka ulaon na meragam na pinasahat mu Tuhami saya jari mahami Tuhan lau patuduhon nasi ihut toko do kami li Tuhan tarida nang dipanggul miton ninggulu nami tongasi maroham saya pasu-pasu mahami li Tuhan pasu-pasu nang ruasmu asa pakyom nang nasida li Tuhan marbarita nauli tu nahumaliang sa baik di tonga-tonga di keluarga pe song ni Tuhan nang ruas ni huriam nasubui romar pungu di bagasan tikion marsau rapdoto ala ni parsahiton nasubui nasidar rotu bagas joromon sai homali Tuhan na mangaramoti nasida mangaleon hahipason di pamatang song ninang di partodion pe karuas ni huriam na beribadah di bagas nasida sai homatong nang mangaramoti mangaleon gogo di nasida di ruas ni huriam na di bagasan setaonon lima keluarga si manjunta inang buru tambunan natongon mula nasida tubonan persugit ala naung marujung ngulu naturas nasida sai homa na mga puli keluarga na tininggalhon nasida asanggiat boy tumi butarapul rohan nasida Tuhan jala marpakirimu na mangulu nasida
di hanguluan na pinaradim na pajupang do nasida muse ima di surgo hasonangani pargugoy manasida jala pabenget rohana sida Tuhan ruas ni huriam na di bagasan marlas ni roha di naung tabba umur nasida di bagasan mingguan sahat rodi di hari Sabtu naneng roh saya pasu-pasu manasida Tuhan marlas ni roha maka malateo dengan ibasam naung jinalo nasida natina bammu umur sada tahun di nasida urupi manasida lau mamake ngolu nasida tau pasangapon goarmu nabadiai ajari nasida toktong lau palacon roham Tuhan di bagasan nguluna sanggiat boy nasida Tuhan gabi aka anak nahi nalomohonmu nasida tujulannya ron Tuhan debataman nami pasu-pasu masa luhut hamina pungon nang dina lau mulak Tuhan saluhut ruasmu sian bagas coromon saya ramote mana sida di pardalan padau sian ragam nia kaparmuraan nang hasusaan pataruna sida marlas ni roha pajupang rapdot keluarga muse manang tu dia hami Tuhan mangalaka sadarion sahat tu tanganmu madaging nang to dinami ramoti mahami asa toktong hami Tuhan pagonggopo diri nami tuho pos rohanami hodo toktong na madugu-dugu hami madongani hami ima pangiduan nami Tuhan di bagasan tikyon jalo matang yang nami mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus olo ima pangiduan nami hobar tulo muni roham amin marede mahita laos tapasahat mapiliata tujolo si pasahatot ta tu kategorial sekolah minggu pusat HKBP dohot tuhuriata Pasahat matu Jesus saluhut nanguluki rohanang pamainuku saluhut natiki
debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut sileo na dinggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may dalara moti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gir-gir hami medok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomuni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami Parhalado HKBP Harapan Jaya na melayani di ibadah Minggu siang sadarion rap dohot tim musik, song leader, multimedia, madok. Selamat hari Minggu madi hita saluhot na Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tunggu. Nah, KBP.